But you dey there for wait now. Akpan. Huh? You no fit go inside o. Why? I get company. It's not only company, it is factory. Oh, my God. You let me stay there first, now you wait. Huh? No talk. See, I get girl for inside and she go dey till tomorrow morning before she go go. Oh, so because of the small money that you made from Lotto this morning, you have gone to carry girl, abi? Oh, so na man I for carry before, na man? See, that one is your business. So me, I'm tired. I want to sleep. But wait now. Ah, you calm down. I make arrangement for you, special arrangement. Arrangement? Eh, just wait, I dey come. Take. Use am sleep for corridor. Please wait while your thunder is processing. Who process wetin? Ah, na every time your thunder dey process. See, I don tell this girl say na only me na dey stay o. If you come see say you dey stay with me now, you go come discover say na lie. I go lose her o. Wait, so you want me to sleep outside here? No be only one night. Ah, na only one night now. Tomorrow morning now, she don go. You come back inside and sleep. See, Oduma, Oduma, see, I don't like this thing that you are doing. Babe, wake up, wake up, wake up. Day don break. Come go house. What time we put in ourselves? Sef. Ah. Dora, wake up, wake up. Day don break. Come go house. Dora, wake up now. Which kind of sleep you dey ogbanje sleep be this one? Wake up. Dora. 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 Hello? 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 Ah. Dora. Yawa don burst. Yawa don burst, Akpan. See, don't tell me to give you money to pay the girl o, because it was not me and you that enjoy her all night. Akpan, forget that matter. Come inside, come inside, come inside. Come inside. Yawa burst like. What happened now? Come, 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 come. Akpan. Eh? E be like say the girl don cross o. Cross to where? She don die now. Hey! Shut up now, no dey shout. Hey! Oduma kill somebody pikin. Oduma kill somebody. Who say na me kill her? Who say na me kill her? Na she die on her own. We sleep well, everything go well. I wake up, as I dey wake up, e no gree wake up again. Hey! Which one is sleep well? You think I did not hear in the middle of the night that she was shouting, "Ada, Ada, faster, faster. Kill me, baby, scatter it, baby. Finish me, baby, kill me, baby." You have killed her now. You now want to die. You want to die. Who are you trying to call? Abeg, shut up o. Who kill her? Wait for here, Ada, Ada, kill me, baby. We no shout, we no shout, we no make any noise. I hear you. She said, "Kill me, baby." Abeg, na Patoski I wan call now. E number no dey go. What are you trying to call Patoski? No, so Patoski has turned to miracle worker that used to wake dead body up. Because I don't know why you are calling Patoski now. Akpan, bring your voice down. Na only Patoski fit follow me decide what to do with this dead body now. What do you want to do with the dead body? No, you want to cook it and chop it with Patoski or what? Because I don't know. I don't understand what you are saying. You listen, you calm down. So you know say your brain e dey on low key. So go help me, in fact, just help me call Patoski come. Go now, go call her come for me. Make we decide what to do. Go, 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 go. Help me call her. You do not hear anything, no. Kill me, baby. Finish me, baby. Go, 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 Patoski come. Yawa. Officer, well done o. Ah, Akpan. Good morning o. Ha, there is nothing good about this morning o, officer. What are you doing here so early? See, officer, as you see me like this, I am a law-abiding citizen of this country. I don't like trouble at all, at all, because I am a good somebody. I don't even know how to kill ordinary fowl, talk less of human being o. Akpan, can you state what you are here for and stop wasting my time? Oruma have killed somebody o. What? See, Oruma brought one girl to the house yesterday. Two of them now slept inside the room yesterday night. Me, I sleep outside. They did not allow anybody to sleep in the house. So if you see the way the girl was shouting in the middle of the night, "Ada, baby, faster, baby, kill me, baby, scatter me, baby, scatter me, baby." Wait, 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 wait. Are you saying the lady is dead now? Yes, now. Oruma killed her. Oruma have killed the girl. He now say that I should go and call Patoski so that him and Patoski will go and throw the body away. But me, I don't like trouble. I don't want dead body to now be chasing me in my dream. And I said, no, I will come and report to the law. Akpan, are you sure of what you are saying? Why would I lie now? I'm not lying, though. Okay. Ah, see me see dead body. Wetin I wan use dead body do now? If Patoski come, whether make I suggest give am, make go throw am inside river. But river no even near this area. Abi na dustbin for road. But I no fit just waste this dead body o. Na opportunity be this, so no make kill am. Why not just use am do money ritual? Once What do you want to use for money ritual? You dey alive, abi you be ghost? What nonsense are you saying? You die just now, now. Na you go die. I was deeply asleep. I had so much to drink and smoke last night. That must have knocked me out. Eh. So you no die? Eh? My money. I no go follow you argue. Follow spirit and I no go follow you argue. Take, take. Go, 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 go before you come die here again, abeg. Whatever. Yes, so na so. Bye. Thank you, Lord. Thank you, Lord. From today go, the way I go take serve you, you say you go fear. The way I go take serve you. The way I go take dey come church. Na me go dey sweep church for this what you do for me. Hey! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Akpan. Akpan. Wetin dey happen? Ah, officer, wetin you find come here? Wetin dey go on? Your friend came to the station to report you that you have killed someone. Akpan. So your mumu don mature reach like this. Get PhD. Go call Patoski, go call police. Where is the dead girl, Oduma? You have gone to flush her inside the toilet, abi? No, e dey our pot of soup. Eh? Officer, abeg no mind my mumu friend. The girl no die, you nothing do am. She later wake up and go. I will have to see the girl in question to confirm your claim. Yes. Officer, I no know this girl. I no know any information about her. We no know each other. She don go. She dey alright. You don't know her? Yes. Are you serious? Yes. Yet you spend the night with her? Na street we for meet na. Yes na, she na normal thing. I price am. She agree to sell. She follow me come. What was she selling? Okay, na goods and services. Officer, me and this girl, I no exchange contact with her. I no know her whereabout. I no know anything about her. So she dey alright. That's very, very convenient. You will have to follow me to the station to come and explain yourself better, because I don't believe your story. Correct. Even me, officer, I don't believe his story. Take him to the station. Akpan. Let him go and explain. You will have to follow us too. Why? No, no, why? What is my own in this matter? Until we get to the root of this matter, both of you are suspects. Oh! Na true. Oh, what kind of thing is this one now, officer? He's the one that killed somebody now. Na me and I kill am o. Where I will kill am? See hold the head. No problem, no problem. Just Are you crazy? Are you Don't fight here. Who hold the head? Don't fight here. Who hold the head? He's the one that kill am now, officer. Na me and I kill am. I said move. No be you kill am now. Let me dey press am. Let me kill him. Wait, let me kill him first. Wait, officer, wait. You can't kill him. Officer, wait. Let me kill him first. Officer, wait. I'm coming first. No, no, no. Don't worry. Na me go first kill you. Na me go first kill you. Officer, I said move. He's the one that killed somebody now. Na me and you kill am. Na me and you kill am. Get out. I be Oduma. Make una subscribe to WAP TV channel so that you will see all our episodes, old and new ones. Even the ones that we never shoot, you go see them there.